Ia whare lau whiawhia e alai le pati o tātou a ao. Mai se pakele. Mo reisi whawhipianga le tātou o siva. Sau o siva mai West Auckland. Le macau atu o le whainga o le tatou iele o le siapo o le alo tamwhai alo matamaitai o le tatou au siva sau e siva e whaatunu nā tu ele latou whawhiwhianga. Yo! Rai mai tau atu, ia o lea whaalele lele ma whae vai vātu tātou ia o le siapo. Whatino ina i alo ma tama whanau o le tātou siva, sau e siva.